la mort de l'oiseau cardinal. L'heure charmante, au vol rapide, au souffle pur, le crépuscule ouvrait ses ailes dans l'azur. L'astre était descendu derrière la montagne, et du grand cap Bernard, l'ombre sur la campagne, s'allongeait. Dans la rade, à la crête des flots, le soleil éteignait l'or de ses javelots. Et les barques au loin, dans le couchant en flammes, comme des cygnes noirs se berçaient sur les lames. Et l'ombre des beaux soirs, de la plaine au coteau, du vallon au sommet, de plateau en plateau, montait, enveloppant de brunes mousselines les ondulations fuyantes des collines. Et partout, dans le ciel et sous les bois épais, l'ineffable silence et l'ineffable paix. Cependant, des pitons ardus aux pics sublimes, la lumière expirante illuminait les cimes, et des arbres altiers dont nos monts sont couverts, molles et vagues, doraient encore les dômes verts. Sur un tamarinier géant dont la racine et le vaste feuillage emplissait la ravine, un cardinal, l'oiseau flamboyant, au bec noir, se berçait en plein ciel à la brise du soir. Dans la verte épaisseur de l'arbre au large ombrage, brillait comme une fleur de pourpre son corsage. L'écarlate poitrail de l'autel et des bois révélait le chanteur que révélait sa voix. Tourné vers le couchant, enivré de lumière, il chantait le soleil dans la clarté dernière, tandis que l'orbe d'or à l'horizon baissait. Pour le voir de plus haut il s'élançait. Et son bec, grand ouvert, sur le mont et la plaine, versait l'hymne du soir dont son âme était pleine. Hymne où le crépuscule, éteignant ses couleurs, mêlait au rythme clair ses mourantes pâleurs. Et l'ombre se faisait au ciel et sur la terre, où de la nuit déjà planait le grand mystère. Soudain, un coup de feu dans l'azur retentit. La voix se tut, de branche en branche s'abattit, l'inoffensif oiseau de la forêt paisible. Un chasseur attardé, subitement visible, surgit de la ravine. En ses doigts teints de sang palpitait, tiède encore, le chanteur innocent. Et la main sacrilège ouvrant la gibecière, y mit l'oiseau de pourpre ami de la lumière. Puis, distrait et béat, placide meurtrier, il reprit de la plaine à pas lourd le sentier. J'étais jeune, bien jeune encore. Ce drame agreste, enfant, mieux pour témoin. Le souvenir m'en reste, aujourd'hui comme alors, vivant et douloureux. À travers les climats, les jours, les ans nombreux, de mon passé lointain quand j'évoquais l'histoire, ce souvenir toujours attrista ma mémoire. Ô révolte du bien que le cœur seul m'a pris, et doute amer dès lors entra dans mon esprit. Ma jeune conscience, à tout jamais blessée, de pourquoi sans réponse obséda ma pensée. Pourquoi le mal? Pourquoi la mort et la douleur? Pour s'étonner du mal, l'homme d'un lieu meilleur est-il donc descendu? Que voit-il sur la terre? Au triomphe du mal convive involontaire, il s'indigne. Ici, là, partout, la cruauté de la création absente et la bonté. Sourde à ses vains soupirs, l'impassible nature livre en tout lieu au fort les faibles en pâture. Ainsi faite, la vie est-elle un châtiment, la rançon d'une chute, ou le pressentiment d'un monde autre et plus juste? Insoluble le problème. Les cœurs en sont meurtris, les fronts en restent blêmes. Pour moi, contre le mal, enfant, j'ai protesté, et la mort d'un oiseau m'a fait un révolté. Harmonieux enfant de ma douce vallée, que de fois ma pitié vers toi s'en est allée. De te plaindre pourtant, ô chanteur, j'avais tort. Place des jours, j'ai depuis, frère, envié ton sort. Foudroyé, tu tombas de l'arbre au grand feuillage, dans tout l'éclat, dans la beauté de ton plumage.
le gosier plein de chant, tourné vers le soleil, et baigné des splendeurs de son coucher vermeil. Dans ton œuvre d'oiseau qui poursuit sa carrière, pleine encore de rayons s'éclose ta paupière. Heureux qui, comme toi, de nul remords souillé, n'a pas vu de ses dons lentement dépouillés, et tristesse de l'âge et sa décrépitude, ni connu des longs jours la lourde lassitude, qui, fidèle à son rôle et fervent jusqu'au bout, meurt jeune, foudroyé dans sa force et debout.